De acuerdo, la descripción de la prueba de 3 kilómetros marcha infantil masculino.